Kaching thura saya mo kedeng ponji aphan Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang alamchak kachipia tengsi Pijo Pen Hamren District Headquarter along asaihem thedung kikim ponji aphan long e sompon bomlo West Karbiang long Hamren Rongsopi District ahem piaphan Saika asaihem kimi RCC building kikimpen Saika asai phu ki doji aphan kedamtang mati jong ni phai ner kebarni District Industries and Commerce General Manager ki doji asaihem kikim ponji aphan KAAC kachari CEM Dr. Tuliram Ronghang ke bangun ELR KAAC EM Prabhat Chandra Taro dengpen labang solong e sompon Labangso sai ke dengalong lakha ingkoi baitha langso LAC MLA Rup Singh Teron KAAC MAC Head Singh Rongphar District Industries and Commerce Additional Director Milina Terangpi Chinthong Block ITDP BLCC Chairman Basa Teron Penchenglo Rada sai claim bang photum chetong dunsi mesen pen labangso sai hem kikim ke patanglong pamiji aphan hirjumi johang pen ingpulo Kebangji suri hinira ingkora ke thom aning kanang bong labang so hem ke kim patangsi ingpupen ki thurmi lo kachali ke thek ari sonim so tuma phan thedung akerap longpon poputa lamthe jai Asi ke cengsi bangke ke damtang anduni polota vedalang sita non ke du kok poke non ke du em akai Taro song phontai churu lo ka pe kar benglong atim phontai churu lo je Hamren sonak thak plus kar benglong long la so sonak thak office dak ke kim long porke apa so ta sila dak ta so office long pen ilitung ali ke long ya bangke ilitung usumar tung aphan ladak penaan abeni phiri tum long ponji ta so ning te ponsi maka pe do boje ponsi la so office bangke kim kerang pon pa do pon lo kicheng pen non ilitung kama tha kala pulo dak general manager office west kar benglong district lo labang ningkan siang bong pen G+2 ahem nilitung ladak kim kirap kicheng lo la sila nengkan si aphan si patangi panel tum kabori kidu la sia joner lu sami ke kekimji aphan kanil tum kamathadu la sona direction pi contractor fanda direction ki pitang dulo la sila tum kadu ko vitami tibok tare tum banal tum firangke tum tami cerap citu du pulote undeji mane ilitum Karbiang long ke pinaan misana kam claim lo pulotana ki bengke phanatum du aron repen di la sela he bang kabedat dia fantaminal tum firangke hoy penil hin pen chuneng rilo ar mui france tami mission sana kamalam il tum ki claim nai du ulang il tum Karbiang long parman council of fund PW department of fund ke chairsuera poisa la so chairsuera poisa pen geographically area ke thetan heli tum 10434 square kilometer above la so hawar atuar akrong tin se pichun eji po bangala ke kiun elam lo la se central pen state non assam mala ba MOS non highway pustami muhadil tu mesia ke haiben dami tuar suding tala hai lam nil tum le chethan lo gari long ke bang sami la lam lok lo ko son se la hai tuar ko son se ki chun unjima ki claim nei son geli tumalong du olang ko son pe ma thema ili tum honorable Dr. Tuliram Ronghang tum CM sar alang listami du kok ke kai ke mata ko son se Karbiang long kapaklar unjima tuar mukha ko son se pami unjima kamatha banglo pen la pen chenglok ili tum non MLA dak 20 nong botlang so MLA ke hai sami do de sang se alang lita tuar phan lok kamatha ke dulo Hamren pen Daniel hi Karbiang long live